Hoyu ndi Sam. Roṱhe ri a mu ḓivha muthu ene a nga sa Sam, mudabeli muhulwane wa ligi ya bola ya milenzhe. U fiti na u dovha vha muthu o lugaho, u vhonala na mutakalo kana si zwone. Fhedzi o kavhiwa nga coronavirus nahone ha zwi ḓivhi ngauri u khou ḓipfa u tou nzhala. U khou ya mavhengeleni a mbo ḓi dzhia tsheo ya u fhira a tshi vhona khonani yawe. O vha a tshi ḓi dzulela u vhonana nae sonda iṅwe na iṅwe kerekeni. Nḓilani a mbo ṱangana na vhaṅwe vhathu vha fumi, a mbo ḓi ita nga u rali na nga u rali na nga u rali, a dovha ita nga u rali. Sam o mbo ḓi fhirisela coronavirus kha vhathu vha fumi. Havhano vhathu vha fumi na vhone nga u sa ḓivha uri vha nayo vha mbo ḓi i fhirisela kha vhaṅwe vha fumi, na hanevho vha i fhirisela phanḓa. Phanḓa musi ri tshi nga sala ri tshi ri papara, vhathu vha zwigidi vho no farwa nga coronavirus. Kha vhathu vha 1000 vhane vha vha na coronavirus, vhane vha nga swika 800 vha nga kha ḓi lwala zwiṱuku sa u farwa nga duda, u bva afho vha ḓipfa vha khwine. Fhedzi vhathu vha 200 vhane vha nga sa mukegulu vhane miṱa yavho ya unḓwa nga tshelede yavho ya mundende, kana khotsi ane a vha na vhana vhana ane a lwala vhulwadze ha swigiri a nga kha ḓi guma o lovha. Vhathu vha zwigidi vha ḓo fhirisela heino virus kha vhaṅwe vhathu vha zwigidi. Heyi ndi yone nḓila ine dwadze ḽa vha na phirela ngayo. Fhedzi kha ri dzo ima, kha ri humele murahu, kha ri zwi bvelela nga iṅwe nḓila yo fhambanaho zwiṱuku. Musi Sam a tshi ṱangana na khonani dzawe, o ita nga u rali na nga u rali na nga u rali. Zwino ha vhoṱhe avha vhathu vha 1000 vho tsireledzea malugana na corona. Sam u dovha a ṱamba zwanḓa zwawe, a kunakisa cellphone na u sa fara tshifhaṱo tshawe kana mask nga zwanḓa zwa tshika. Hezwi zwi dovha zwa dzudza muṅwe na muṅwe o tsireledzea. A huna dzilafho ḽa coronavirus, zwine zwa amba uri heyi viresi a huna hune ya khou ḓea hone. Zwenezwo ri khou tea u sia tshikhala vhukati hashu na vhaṅwe vhathu, zwine nga luisimane vha ri ndi physical distancing. Nyito ṱhukhu i thivhela phirele ya coronavirus na u phulusa vhutshilo. Sam a nga kona u zwi ita, na inwi ni nga kona u zwi ita.